Roedd Nifer wedi teithio o Gymru ymuno ar orymdaith fawr yma yn Durham I gofio 20 mlynedd ers y streic ar rhan allweddol menywod yn y frwydr yn erbyn pyllau. Wrth i'r dynon ag undeb yr NUM baratoi I ymladd, roedd byddin o fenywod wrth I hochor. Roedden nhw'n poeni am ddyfodol I cymunedau ac yn ymgyrchu gyda'i gwir ar y llinellau piced. O'n i'n ofnus iawn fel mam, fel wraig, fel person oedd â pharch a ffydd yn y gymdeithas, beth oedd I ddod. O'n i'n edmygu nhw, cofiwch, a menywod oedd yn mynd ar y picket line, achos o'n nhw'n rhywbeth arall, o'n nhw'n gadarn, ac nhw ddim yn ofni dim byd. Gyda'r dynion ar streic, doedd dim arian. Sefydlwyd y grŵp cefnogi cyntaf ym maes glôr de ym Meirdi I helpu drefnu bwyd a thalu biliau. Menywod o'r pentre yma Meirdi oedd y cyntaf I sefydlu grŵp menywod I gefnogi'r glowyr yn ystod y streic. Roedd eu cyfraniad yn allweddol. A chyn bo hir, roedd menywod ar hyd a lled y maes glo wedi dilyn I hesiampl. Roedd help yn cyrraedd o ardaloedd fel Blaenau Ffestiniog i'r glowyr, a menywod pentrefi tebyg I Wancau Gyrwen yn Nyffryn Yman yn aros I geir fel rhain I gyrraedd a nwydde angenrheidiol. O'n i'n rhannu'r bwyd o'r neuadd gymuned yng Nghwgwrs, a o'n edrych am arch farchnad, oedd yn bylon rhoi disgownt, ond dim ond Normans cash and carry, oedd yn bylon neud na, felly o'n i'n siopa Normans cash and carry, a oedd wythnos I wythnos corn beef a baked beans a pethau ni'n gallu ffwrdo. Ond y caledu, roedd menywod fel Sian James yn benderfynol bod rhaid ymladd i'r eitha. Mae ngŵr I wedi bod mas am 8 mis nawr, fi wedi bod tu ôl pob cam o'r ffordd. Y peth oedd yn rhwymo ni gyd at ein gilydd oedd bod ni'n ymladd nid dros arian ac oriau, ond ni'n ymladd dros swyddi'n gwir, y gymdeithas ac I wneud yn sicr bod rhyw gobaith gyda ein cymdeithasau ni ar ôl i'r pwchau glo cued. I lawer o'r menywod fi ar flan y gad, iddyn nhw golli'r frwydr, roedd y streic wedi achosi chwildro, fydde'n dylanwadu ar eu bywydau nhw a'i cymunedau am flynyddoedd lawer I ddod.